Thanks. You're welcome. Diolch. Croeso. Diolch. Croeso. Diolch. Croeso. I live in a shed. Dwi'n byw mewn shed. Dwi'n byw mewn shed. Dwi'n byw mewn shed. Good morning. Bore da. Bore da. Bore da. Bore da. I don't know. Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod. Merry Christmas. Nadolig llawen. Nadolig llawen. Nadolig llawen. Where do you work? I don't work at the moment. Lle ydych chi'n gweithio? Dwi ddim yn gweithio ar hyn o bryd. Lle ydych chi'n gweithio? Dwi ddim yn gweithio ar hyn o bryd. Lle ydych chi'n gweithio? Dwi ddim yn gweithio ar hyn o bryd. Good evening. Noswaith dda. Noswaith dda. Noswaith dda. Noswaith dda. What is that? Be di hwnna? Be di hwnna? Be di hwnna? Good luck. Pob lwc. Pob lwc. Pob lwc. Pob lwc. Do you have a car? Oes gen ti gar? Oes gen ti gar? Oes gen ti gar?
Bye. Bye. Hwyl. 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 The shop is open. Mae'r siop ar agor. Mae'r siop ar agor. Mae'r siop ar agor. Fair play. Chwarae teg. Chwarae teg. Chwarae teg. Chwarae teg. Where are they? Lle maen nhw? Lle maen nhw? Lle maen nhw? Lle maen nhw? Excuse me. Esgusodwch fi. Esgusodwch fi. Esgusodwch fi. Esgusodwch fi. It's gold. Aur ydy o. Aur ydy o. Aur ydy o. Please. Os gwelwch yn dda. Os gwelwch yn dda. Os gwelwch yn dda. Os gwelwch yn dda. Is it a virus? No. Virus ydi o. Naci. Virus ydi o. Naci. Virus ydi o. Naci. Why not? Pam lai. Pam lai. Pam lai. Pam lai. Pam lai. Can you pay? Dach chi'n gallu talu? Dach chi'n gallu talu? Dach chi'n gallu talu?
Congratulations. Llongyfarchiadau. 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 I drank whiskey. Nes I yfed whisky. Nes I yfed whisky. Nes I yfed whisky. Good morning, Your Highness. Bore da, eich mawredd. Bore da, eich mawredd. Bore da, eich mawredd. I didn't buy a sofa. Nes I ddim prynu soffa. Nes I ddim prynu soffa. Nes I ddim prynu soffa. Bless you. Bendith. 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 Is she crying? No. Ydy hi'n crio? Nac di. Ydy hi'n crio? Nac di. Ydy hi'n crio? Nac di. April Fool. Fwlebrill. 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 You aren't ready. Da chi ddim yn barod. Da chi ddim yn barod. Da chi ddim yn barod. Here you are. Thanks. Dyma chi. Diolch. Dyma chi. Diolch. Dyma chi. Diolch. Dyma chi. Diolch. I live in the north. Dwi'n byw yn y gogledd. Dwi'n byw yn y gogledd. Dwi'n byw yn y gogledd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bob doesn't know. Dydy Bob ddim yn gwybod. Dydy Bob ddim yn gwybod. Dydy Bob ddim yn gwybod. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, dydd Sadwrn, dydd Sul. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, dydd Sadwrn, dydd Sul. I am going to make coffee. Dwi'n mynd i neud coffi. Dwi'n mynd i neud coffi. Dwi'n mynd i neud coffi. How are you today? Fine, thanks. Sut ydych chi heddiw? Iawn, diolch. Sut ydych chi heddiw? Iawn, diolch. Sut ydych chi heddiw? Iawn, diolch. It's a crocodile. Crocodile ydi o. Crocodile ydi o. Crocodile ydi o. Crocodile ydi o. Happy New Year. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. The lift isn't working, or the lift doesn't work. Dydy'r lift ddim yn gweithio. Dydy'r lift ddim yn gweithio. Dydy'r lift ddim yn gweithio. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, dydd Sadwrn, dydd Sul. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, dydd Sadwrn, dydd Sul. Who are you? Pwy wyt ti? Pwy wyt ti? Pwy wyt ti? Pwy wyt ti?
please. Sgweli di'n dda? Sgweli di'n dda? Sgweli di'n dda? I woke up at 6:45. Nes i ddeffro am 6:45. Nes i ddeffro am 6:45. Nes i ddeffro am 6:45.